FNT. Justice deny. Justice deny. Akin la. Junang de council bo kyak sha amujo laba de akin la. Kingi ENPO ha ha. ENPO office bearers yo yung. YTC lang yung. Truk yo lang yung. De she village council ala la na de de se bale. Three tier system of organization. Isa entire Nagaland sing yim yim she ha hanang de isa na mung ko. Jumone ENPO no kim ki. Hey, ayang dia jiban. YTC, Public Front. Nasa ENPO bo na tu tathaba na grassroots level na beda. Mi yu anyi cho. Jumona nasa Eastern bo. Ana ke dre. Azira azoro na kyaka move sang da. Tamutsu nasa isa limber kyak tu ka mekhe mekin cho. Isa limber tamutsu chuta ka payok cho. Isa limber ki tamutsu chuta ka assurance chi bale chuchu tamutsu maku ki cho. Chuchu tik ti yong tatsu bale. Nasa na move sang da. Chuta tsisho isa limbira atsa akyo. Pra koa pra aman, ako etu reply tu rakhibole aman. To kole bi aman khara kuri ase aji tak. Aman Eastern Naga tu, poila pra Nagaland state pai jina, aman India laga ekta morom aro aman khuntia manu ekta Eastern Naga. Naga tu ekta hi thakibo. Naga tu kot jaga te ase ekta hi thakibo. Hole bi, ama khan aji rally lua tu, education te ama khan dukh ase, development te ama khan dukhi ase, thun phale bi manu na pungche. Itu pura ama khan ENPO bi alag kuri kine, Eastern people tu alag demand kuri kine, ama khan bi ki ki hole bi ama khan ekla develop kuri lobole itu laga policy pura ama khan demand kure. 25 na pungcha age de ama khan state tu dibo ko kine tar khan kotha kura dem de Amisha para koa tu nisha koshe na. Tar para tingsang da kine December 25 na pungcha age de apuni khan state dibo koa tu Amisha para misha koa tu misha hoi jaise. Etu para aji kinaka jiji hole bi ama khan kurbo ko kena khara ase ko kene etu jani di ase. Aro ama khan logo de etu moina de Eastern laga tu nabarishe kole, DNA koshe kole, MP election bi ama khan nalole bi right ase de. Kima patar khan misha ko kini etu ama khan vote loi thakibo. Dibo, dibo, vote dibi kobo, dibo, vote ula pachoti tu na diye, sukona bi na pai. Etu ki manu khan ase? Ki dimag ase? Manu dimag nohoi na ki etu? Kiman bar misha kobo? Etu para hosa leader hole hosa kotha kobo lage, hosa dibo lage. Etu para ama khan aji kinaka gorsing kuri kene kuri ase public bi thik. Signing date. Signing date. Signing date. Final draft. Final draft. Final draft. Final draft. FNT. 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 Justice deny. Justice deny. Justice deny. We demand signing date. We demand final draft. We demand final draft. We demand final draft. We demand final draft. We demand FNT. We demand FNT. We demand FNT. We demand FNT. FNT. Signing date. Signing date. Signing date. Final draft. FNT. FNT. Hayamna, hajuna arun saba. To His Excellency, the Governor of Nagaland, Raj Bhavan, Officer Hill, Kohima, Nagaland, through the Additional Deputy Commissioner, Pungro. Subject: Submission of the report of Democratic ENPO public rally held on 9 February 2024 at Shamator town against the delay to settle by the Government of India and final representation to the Honorable UHM, with a request for immediate onward communication on the report thereof. Honorable Governor, sir, the undersigned take this esteemed privilege to convey you that a democratic ENPO public rally against the delay to settle FNT by the Government of India was held at Pungro Public Ground on 9 February 2024. The rally was peacefully held with participation of nearly 1,000 people without any report of untoward incident. May we further convey you that the rally culminated with adoption of a strong public resolution that the people of Yimkhiung strongly reiterate that we shall be compelled to take our own course of action in the event of not honoring the sentiments and aspirations of the people of Eastern Nagaland. And thereafter, if election model code of conduct is declared by the Election Commission of India without signing the MOS, we shall not be held responsible for any untoward situation that may arise in Eastern Nagaland region. While conveying the report of a peaceful public rally held, we therefore request the Honorable Governor of Nagaland for immediate onward communication of the report to the Honorable Union Home Minister of India. Thanking you in anticipation, sir. Yours faithfully, sincerely, Songso Yimkhiung, President.